Şar go senî kêfweş bibo? Cemîl Oğuz. Dewletî mecbur ê şarî kêfweş bikerê. Dewletî û di mîyanê dewletan de zî hukûmetî mecbur ê şarî kêfweş bikerê. Hukûmet destê kamî de beno wa bibo. Şaredarî destê kamî de bena wa biba. Walîtî, qeymeqamî, muxtarî ferq nêkeno. Mecburîyetê ke î şarê xwu kêfweş bikerê. Enê heme welatan revêrşîyayan de rêgeza yewîne ya. La Tirkîya de? Mesela Tirkîya de bajarê ke mîyanê sînoranê Tirkîya de yê, mîyanê ênî bajaran de rewşa merdiman senîn a? Bêrê ma bawnê di bajaran ra. Verî ma bawnê Amedî ra. Merdimê ke bi heqdestê normalî bixebitîyo, 5-6 hezarî lîra pere gêno. Ew go beşko bi eynî 5-6 hezarî lîra pereyan jîyanê xwu dewam bikero? Amed de hetê Huzur Evlerî de kîrayê keyan dewrê 3000 lîra yo. Seyrantepe TOKÎ de 3500 û corêrî yê. Bi kîrayê keyî nîmeyê meaşî şî. Xwura cayê zey Dîclekentî de kîray çiqay, ma qalî daxî nêkenê. Wesarê hemsarî de kîloyê peynîrê başî dewrê 60-70 lîra bî. La hema serre temam nêbîya, eynî peynîr kîloyê ci 125-130 lîra yo. Di qatî bîyo zêde, la meaşê coy nêbî zêde. Çîyê bînî zî bi eno awayî. Par eynî çaxî dikanê mehla de hakêkê dewrê 75 quruş û 1 lîra bî. Enka eynî dikanî de eynî hakî bî 3 lîra yenê rotiş. Hebê nanê wişkî Stenbol de binê 2 lîray ra bî. Enka eynî nan bi 5 lîra yeno rotiş. Kîrayê keyan par Stenbol de pirsgirêk nêbî. Normal halê xwu de bî. Enka qezayanê zey Esenler, Zeytinburnu de keyeyê tewr xirabî î qatanê cêrinan 4-5 hezarî ra kemêrî kîra çînî ya. Û helbet cayê pîçekê başî tewr zêdî yê. Qezayanê zey Kadıköy, Bakırköy, Beşiktaşî de zî endêkê vayê ke xwura hewcî nêkeno ma qalî bikerê. Temamê Tirkîya de par lîtreyê mazotî dewrê 6-7 lîra bî. Enka temamê bajaran de dewrê 24-26 TL yo. Yanî çar qatî bîyo zêde. Meaş endêkê bîyo zêde? Nê. Bi kilmî ma vacê meaşê merdimekê qeybî jîyaney keyeyê ci bes nîyo. Yanî gerê keye de di tenî, cinî û mêrde bixebitîyê yan zî perîşanî go dewam bikero. Ha di tenî bixebitîyê zî feyde nêdano. Reyna zî ser bi ser go bieşkê îdareyê xo bikerê. Ma agêrê sere û persê xo bikerê. Bi eynî hawayî go merdimî senî kêfweş bibî? Go keyeyan ra senî vengê huyayîşî, kêf û şahî bêro? Keyeyo ke nêeşkîyo debara xwu bikero, go senî huzir tede bibo? Keye de huzir çinî bo, go welat de senî huzir bibo? Erê, dewletî mecbur î şarê xwu kêfweş bikerê, huzir biyarê mîyanê welatê xwu. La eke nêeşkê eynîyan biyarê ca? Ma tena hetê aborî ra çende nimûneyî day. Xwura hetê edalet û huqûqî sîyaset yewbînî ra zî hewcî nêkeno ma qalî bikerê. Di seserra 21in de rewşa Tirkîya enakî ya.